Wait the fuck up, samurai. Пані та панове, усім добрий день, ніч. Ви на каналі Nuggets, і ми з вами почнемо проходження кіберпанку на українській мові. Як ви бачите, я вже ось отут трошечки внизу отримав такі, начебто незначні, але виглядає прикольно, винагороди за підв'язку GOG-аккаунту до основної гри. Тут у нас якась відьмача куртка, скажімо так, меч, футболка, це, як я розумію, це м'яка іграшка, яка у нас буде у номері в кіберпанку. Відвідайте свою квартиру, тут так написано, перевірити сховок. Добре, давайте почнемо. Почнемо нову гру і складність, яку ми оберемо складність. Давайте складну. Хай буде складна. Прям на випробовуванні не хочу грати. Трошки сикідно. Життєвий шлях Ві. Вештання пусткою, мародерство та набіги на заправки. Кочове життя було нелегким, але зростання в колі клану має і свої переваги. Чесність, непідкупність і волелюбність. Якості, про які в Найт-Сіті навіть і не чули, і які не можна купити ні за які гроші. Дитя вулиць. Хочете розуміти вулицю, то маєте там жити. Бандити, справники, ляльки, бариги, усі вони виховували... виховали вас, навчивши одному простому закону джунглів. Слабкі підкоряються сильним. Це єдиний закон у Найт-Сіті, який вам ще належить порушити. Це спойлер? Корпоративний, мабуть, якийсь, наверно. Мало кому вдається покинути корпоративний світ і зберегти життя, не кажучи вже про душу. Вам про це все відомо. Працюючи на корпорацію, ви порушували правила, шантажували конкурентів і використовували інформацію як зброю. Чесної гри не існує, є лише переможці та переможені. Ну, мені більше тягне почати дитя вулиць. Я гадаю, так буде. Тип тіла. Так, я хочу, чесно сказати, я хочу дівчинку-красуночку зробити. Що у нас тут? Голос жіночий. Це Ві. Це Ві. Ві, жіночий. Колір шкіри, а це шаблони. Зачіска, щелепа, рот, ніс. О, боже, як тут усього багато. О, отак. Так, зупинюсь я на оцій зачісці. Мені подобається. Просто хвостик. Трошки потилиця вистрижена. Колір волосся. Сіренький. Бомба, балдіж, вообще більше нічого не треба. Очі. Це форма очей. Оці очі я лишу оці, мабуть. Колір очей. Хочеться якийсь такий незвичайний. Цікаво, ми хоч зможемо. Ой, а можна усі відкрити? О! Можна усі відкрити. Що то таке? О, прикольно. Отакі. О! Отакі круті, хочу такі. Отакі хочу очі. Далі. Брови. Оці лишу, оці, мабуть, брови. Колір. А хай буде під волосся. Колір вій. Занадто буде паливно, якщо. Ну, вій, хай, мабуть, такі будуть. Ніс. Отакий носик непоганий, все, хай буде оцей. Рот. Отак, мабуть, найбуде. Щелепа. Таку можна. Така найбуде. Вуха мене влаштовують повністю. Кібер брови.
Вимкнути. Хай вимкнуте буде. Хай вимкнуте. Хай красива дівчинка зі шрамом. Красива дівчинка зі шрамом. Та ну ні, пошкрябана теж. Хай вимкнуте, все буде. Татуювання є понамать. Татуювань нам теж не треба. Хай отак буде. Зуби. Шо? Ні, зуби звичайні, дякую, макіяж очей. Хай такі от якісь стрілочки будуть. Отако. Колір най буде. Макіяж губ недоступно. Стиль макіяжу губ. Так, макіяж губ не треба. Довго. Колір нігтів. Біленькі хай будуть. Ну пазуха хай буде. Ніхто цього не побачить, але... Пазуха хай буде велика. Так, коротше, далі. Та можна прикрити оце непотребство? Статура, інтелект, рефлекси, технарство і спокій. Статура визначає вашу базову фізичну силу і загальну міць. Інтелект визначає здібності до мережництва. Рефлекси визначають маневреність і здатність уникати ворожих атак. Технарство визначає технічну обізнаність. Спокій визначає вашу ефективність під час скрадання. Ага. У нас доступно всього їх 7, давайте 2 в статуру. Так, інтелект точно, рефлекси, технарство в будь-якому випадку. А оце на 2 ми поліпшимо, а спокій ще на 1, давай. Все, поїхали, бо ми зараз, ми сьогодні не пограємо. Прізвисько Ві, складність складу, дотя вулиць. Так, давай, ідентифікуй мене як людину вже, я не знаю, помешано. Давай. Так, субтитри будуть у мене? Субтитри, зараз, секунду. А, налаштування... А де субтитри? Ну це звук ти не то. Субтитри, як у кіно, увімкнено. А, нормально. Розмір тексту є, наче... Так, ну тут, друзі, перекладати, озвучувати вже, я думаю. На знічуленні! Знеболювальне. Та яка вообще кися? Ну, да. А, чого очі різні? Алло! Вправий ти ніс. А де там він? Скурвіся. Шестко в пожонтку, що стро? Нормально? Якийсь скурвіль пробував мені окрасть. Уставив вам го. Хто? Хтось стонд? Ктокольвік місцевий пробувавби мені окрасть ПП? Так, давайте трошки субтитри зроблю більше. Більше субтитри зроблю. Розмір тексту, давай 60. Порозрістіло. Що? А, тла. Отак, давай. Слухай, Ві. Справи мам. Поважно. Кажи. Мов, co tym razem? Wiszę kasę Kirkowi. Jak do jutra nie oddam, to powiedział, że połamie mi nogi. Z nim nie ma żartów. Obstawiają go kartele. Pożyczyłeś kasę od Kirka? Przecież to pierdolony lichwiarz, każdy w Haywood to wie. Brat wyszedł z paki, musiałem go godnie przyjąć. Wiem, Vi. Dałem dupy. Dawaj, ja poruszałem. Pogadam z Kirkiem. I wisisz mi zajebiście wielką przysługę. Łaskawo prosimy w Cyberpunk. Pierwsze w Night City. Podzielicie dostać...
приділіть достатньо уваги навчанню, щоб детальніше дізнатися про основні механіки гри. Але в разі вашого великого досвіду межовиків ви спокійно можете вимкнути підказки. Звертайтеся до бази даних будь-який час, щоб переглянути навчання чи прочитати найважливіше про кіберпанк. Та давай вчитися. Рятуєш мій життя. Ти мені рятуєш життя для руху. Ма своє огляд. Вони не дають спокою. На другому поверсі. Але przekażę mu, że jest wam przykro i że chcecie się powieść. Мушиш. Легенько хочеться загально трошечки. Отак. Нормально. Діалоги. До речі, ми ще 35-й раз перевірю. У нас швидкодія, режим HDR відсутній. Чого ти? О, HDR хай буде. Так, ти Кірк. Cześć, Kirk, sprawę mam. Vi, Coppola. Navia. Czego potrzebujesz? Po Byriku... A! O Boże, Byrik... Ja za... po Byriku, co chcę? Ja chcę poterwenyty za borgi. Pepe prosił, żebym z tobą porozmawiała. A co? Stareńki. Ma moje pieniądze i wstydzi się oddać ja... samemu? Troszkę powiedz mu, że nie gryzę. Jeszcze. Тобі давно били пику? В закладі при твоєму начальнику. Можеш мармизу трошки простіше скорчити? Не можеш? Ну я з тобою... Зайдеш до мене, я тобі поясню окремо, поняв? Чи давай в нього спитаємо, чим живеш? А ти що? Odpuść mu, co? Odda ci, tylko potrzebuje trochę czasu. A co ja jestem? Instytucja charytatywna? Jak pożyczał, to wiedział, że ma oddać. Wiedział też, że będą procenty. Mam mu odpuścić, bo jest pizdą, która nie dotrzymuje zawartych umów? Nie. Masz mu odpuścić, bo ja cię o to proszę. Znasz mnie, jestem człowiekiem interesu. Powiedz mi... Co ja będę z tego miał? Не будемо сваритися з тобою, якщо зараз все по-нормальному вирішимо. Бо ти, я дивлюсь, такий. Конфліктний та діловий перець, який може втратити усі свої зв'язки, якщо буде так себе поводити. Ну добре, погрожувати не будемо. Знам засади. Завше цось за цось. Бенде ці дужна прислуга. Kuszące, ale mam lepszy pomysł. Jaka sprawa? Ty wypisujesz żurnał? No i? Fura z okładki. Na razie są tylko 4 takie w Night City. Jednego ma dyrektor regionalny Rayfielda. Drugiego burmistrz Ryan. Trzeciego firma wynajmująca samochody. A czwartego? A czwartego niedługo będzie miał mój klient. Po tym, jak go dla mnie zwiniesz. Ty co? No zrobię dawaj. To, a CIPP jesteście kwite, nam duży wielki kient. No jasne. Wiesz, że ja dotrzymuję słowa. Układ jest prosty. Kradniesz dla mnie Rayfielda, a Pepe ma czyste konto. Tobie też odpalę działkę. Taki jestem miły. Mój człowiek Rick pracuje na parkingu w klubie Embers. Gdzie stałym klientem jest facet, który jeździ Rayfieldem. Przyjeżdża w każdy piątek. Jak się pojawisz, to wyłączy kamery, podniesie patyk i droga wolna. Wchodzisz, zabierasz furę, wyjeżdżasz. Proste, nie? No jakiś jak budy, Kasiak, z tym ja pewien. Tak chyba nie wydaje ci się, że wepchnę kawałek blachy pod listwę, a potem zepnę na krótko i gotowe. Takie samochody mają zabezpieczenia. I to dobre. To cacko działa jak klucz, którego używają serwisanci Rayfielda. Otwiera zamki i obchodzi systemową weryfikację tożsamości. Klucz, który otwiera wszystkie Rayfieldy w mieście? Kirk, chyba nawet ty w to nie wierzysz.
Magicy technologii w Kabukinie takie rzeczy sprzedają spod lady. Trochę wiary, siostro. To co? Jesteśmy dogadani. Mamy troszeczkę. A, це він підводився. A що ти машеш волиною? Не треба. Не виводь дівчину. Не хочу об тебе ламати свої нігті. Lepiej, żebyś dotrzymał. Dawaj, no troszeczkę ją, no to tak od, za troszkę za jajeczkę ją wizmę, muszę być jeszcze nie się na tym dorobisz. Zobaczysz. Kto jemu dopomaga? Jedź do Embers, Glen. Rick będzie czekał na ciebie w garażu. Dogadacie się. Powodzenia. Będziemy w cili potocznych zadań poznacie, no tak. Na minimapie ta w interfejsie. Okej, okay, a jak... A co ja prosiłeś? A on nie dostanie walki o was. Jest najlepszy w swojej... Cały hit. No, opa. Położył Hernandeza, położył daj, Smitha. Daj, jak ulicy, czuj. Kano go porobi, zobaczycie. Wyciniaj. Отримуйте, щоб потрапити до фоторежиму. Режим можна вимкнути в налаштування. Окей. Лімонки не видно. Добре, що... О, побігли. Руч щось ветеранові. Ветерани копійчиною? А в мене гроші є? Як я влучно одразу вгадав, де у мене меню відкривається. 300 грошей. На, братик. Тримай. Вєдзялем, що можу на тебе лічити. Хто знає ветеран чого? Одежві ще до людей в самому своє дітей. Що ти маєш? Поговорити з падре. Кого я бачу? Ви, Копелард. Nie wiedziałem, że jesteś w okolicy. Nie znam, jak on wyglądał раніше, тому не буду це вибирати, ти багажнику. Ага, він змінився. Ви? Я зроблю вигляд, що я нічого не бачив. Wróciłam z Atlanty parę tygodni temu. I widzę, że już zostałaś przywitana. Jak tam było? Kiedyś ci opowiem. Teraz mam sprawę do załatwienia. Chodź, opowiesz mi teraz. Podwieziemy cię. Markus, zbieramy się. Markus? Dawaj, Markus. Sisty w auto do padre. Ty, Markus? Ja stężę za tobą. To gdzie jedziemy? Do Glen. Podrzuć mnie pod Embers. Główne wejście? Przejedź rampą na tyłach knajpy. Powiem ci, gdzie stanąć. Markus, słyszałeś. Jak się odnajdujesz po powrocie? Masz już coś nagranego? Та якби я знав, я тільки от 5 хвилин, чесно кажучи, тому себе зробив. Łapię się różnych rzeczy. To tu, to tam. Nic dużego. Ale radzę sobie. Dzięki za troskę. Atlanta nie okazała się tym, czego się spodziewałaś, co? Jak відповідати на ці питання? Я ж не знаю передісторії своєї. Właściwie to nie miałam szczególnych oczekiwań. Może jedno, żeby było lepiej niż tu. Nie było. Może wyjdzie ci to wszystko na dobre. Możliwe, na krasie. Kto ją zna? He, stary, ciasno. Kurwa! Kto taki? Co, od razu machać? Kudy ty na koło pulemiot i nastawił, ty? Zatrzymaj samochód. Co się dzieje? Interesy. Masz broń? Nie mają. Kudy? Sebastian Ibarra. Wygląda na to, że to mój szczęśliwy dzień. Czego chcesz? Załatwić nasze sprawy, raz a dobrze. Mam dla ciebie propozycję, tatuśku. Posłuchaj uważnie. Wypierdalasz z Vista del Rey, ściągasz swoich chłopaków z ulicy. Ja oddaję ci Glen i nie ma kosy. Możesz spać spokojnie. Widzisz, jaki jestem miły? No, tatuśku,
Co będzie? Jeszcze kurwa jedno słowo. To nie twoja sprawa. Nie znam cię. Wiesz co, ja ciebie też nie, a to znaczy, że chuja tu znaczysz i chuja możesz. No, coś jeszcze? Nie, żółstko. Wydaje mi się, że skończyliśmy tę rozmowę. Uważaj, padre. Oglądaj się za siebie. Ty też, pindo. Ciu, a no! Markus, jedziemy. Daj mnie strzelać, daj zbroję. Ty pytał zbroję, ja coś odpowiedziała, mabuć, czy... Kozłopasy. Daj, ja ich pójdę porubaję. Cieszę się, że nie zapomniałaś, skąd pochodzisz. I jak się zachować. Mam tu wystarczająco wielu gówniarzy, którzy tracą rezon, kiedy widzą lufę pistoletu. Aha. Kto to był? Nikt ważny. Za tydzień już go nie będzie, ale pojawi się następny. Groził ci? Tak. I zostanie z tego rozliczony. Ja spodziewałem się, ja bym zaraz sam po razem z nim wyskoczył, tak dupa na kulaczkach, na ruczkach. Raz tam. Robotę by ją. Mhm. Zeskoczę stąd na dół. Zanim wysiądziesz, proszę. Co to? Twój numer? Przyda ci się. Może jeszcze razem popracujemy i przypomnisz sobie, jak to było parę lat temu. Dzięki, padre. Czas na mnie. Z Bogiem. Ta najbudę, tak. Co jeszcze za supergerojskie prezentowanie? Mnie zdałeś, ja zlekał kogoś. A, dida zlekał, prikiń. Ty blachasty, ja pójdę do tego nigdy. A, spustite się liftom na garażny powrót. Ju-ma-ju. Оце ліфт? Ууу, як красивий. Прикинь. Стоянка. Не знаєте, Рейфілд. Ви, як іде? Єстем на місці. Зараз знайде того твоєго чоловіка. Рік є в порядку, побачиш. Уфам му як брату. Складники предмет? Що? А що це таке? А я нічого не... На попічки. А треба так? А як перемкнути... Переключити... О! Знайти Ріка. Давай Ріка знайдемо. Сука, страшно. Бля, які брички. Це що, Бугатті чи Рон? Вірон? Хто він там? Бля, яке... Bracik. Ja? W czym mogę pomóc? A, tak trzeba. Ty, Rick. Ty jesteś Rick? Ja. Od Kirka? Od Kirka. Masz 20 minut. Kamery właśnie oślepły. Rayfield, a... A Devin? Tak? Kirk? Widzę ten samochód. Ało. Działaj, dziecino. Powodzenia. I co ono takie... Co ono? Krasywe. Spróbujmy tego twojego cudu techniki. Jesteś człowiekiem słabej wiary. I co? Jesteśmy bogaci. Odpalaj tę furę i zadzwoń z drogi. Powiem ci, dokąd jechać. No, ty tak skazał. Wygląda na to, że pójdzie gładko. Ти так сказав легко, мені здається, що буде зараз щось. Старенька, ти хто? Висядай. Висядай. Вистарчий офісу. Висядай. Йо. Ей! Що є? Ти хто? Не рушатися! Поліція, єстеся арештовані! Zostań na miejscu! Ręce na widoku! I powoli! Na ziemię, kurwa, na ziemię! A co ty lajesz się? Alo, ty już policja.
Mój stary znajomy z dzielnicy, Jackie Wells. Niczego się nie nauczyłeś, nie? No proszę. Detektyw Stintz. Dawno się nie widzieliśmy. Inspektor Stintz. Jeden pies. Ciebie też kojarzę. No, a my nie kojarzymy, ja nie znam. Pios. Wyjechałaś szukać szczęścia w Atlancie. Widzę, że się nie znalazło. Zawsze mówiłem, że to jest właśnie los gnojów z Haywood. Rodzą się tutaj, tutaj żyją i tutaj zdechną. Jak widać, nie pomyślałeś. Co, zatkało? Prawda boli, co? I kontroluj ton, bo stracę cierpliwość. Daj spokój, Stintz, co? Zawiniesz nas na dołek, posiedzimy tam do rozprawy, narobimy gnoju. A i tak, w najgorszym wypadku, przybiją nam parę miesięcy. Ale prędzej wypuszczą, bo więzienia są przepełnione. Oni próbowali mnie okraść? Kurwa, wyśmiecie z ulicy? Złapaliśmy ich, panie Fujioka. Właśnie ich zbijamy. Szkoda mojego zachodu. Nie mam czasu na składanie durnych zeznań i zabawę w dochodzenie. Co? Sugeruje pan, że mamy ich puścić? Sugeruję wyrzucić te ścierwa. Do oceanu, w kajdankach i z połamanymi nogami. Czuć połamanymi nogami, ja... Słyszeliście? Mierda. Co to znaczy? Nie. Co? A co tak trzeba? Skurwysyn. Znowu nos prawy, tam że nie ma nosu, tam tylko farsz. Szczerze mówiąc, to myślałem, że się z tego nie wywiniemy. Stintz by tego nie zrobił. Jesteś pewna? Mhm. Pamiętaj, że on też jest z Haywood. Nienawidzi korpów tak samo jak ty. Zrobił co musiał i cześć. Gdyby nie ja... Może udałoby ci się zwinąć tę furę. Tak kto ją zna, od jak mu skazaty, co tu mu skazaty? Może rozjeżdżała, a może nie, a może mu sarab ma chłopnul. Dawaj. Daj spokój, ta robota nie miała prawa się udać. Elektroniczne gówno spod lady w kabuki nie obchodzi alarmu takiego wozu. Raczej ściąga ci na kark policję. Powinnam to wiedzieć. To może teraz po Bożemu. Jackie Wells. V. Czekaj, kojarzę cię. Bywasz w Kojocie. Wells. Jak mama Wells. Wiedziałam, że skądś znam to nazwisko. Z tych Wellsów. Kojot to knajpa mojej mamy. Korćmo. Dziwne, że wcześniej na siebie nie trafiliśmy. Od razu takie ponysło troszkę z CDPR-ami. Korćma, widmak, se od razu z tego ladu. Właśnie w Kojocie dostałam zlecenie na kradzież tej fury. Od Kirka. Pracujesz z tym skurwielem? Pepe wisi mu kasę, nie ma jak oddać. Obiecałam, że się za nim wstawię. Dać się poniewierać takiej piździe jak Kirk? Wiesz, co o nim mówią. Podobno jest obstawiony przez kartele. Kartele? Znam ludzi z karteli i gwarantuję ci, że żaden z nich nawet nie słyszał o Kirku. Kirk się musi nauczyć, że nie wyciąga się rąk po ludzi z Haywood. Wstawaj! Chodźmy na obiad. Sztany u tebe prosta razju. Typu metr bratwa? Jeszcze przed chwilą przystawiałeś mi pistolet do głowy. Pomagasz moim ziomkom. Czyli jesteś w porządku. Bez urazy? Bez urazy. Mam dobre przeczucia. Co do czego? Do nas. Mamy świetną chemię. Ruszaj się. Umieram z głodu.
Masz rację. No dobra, ja też. Chodźmy. Dzień dobry, Night City. Przy mikrofonie Stanley. Przed nami kolejny dzień w mieście snów. Kocham Night City, jak kocha się matkę, która oddała cię do bidula. A teraz zaczepia cię na ulicy i pyta, czy masz może papierosa? Każdego dnia przyjeżdża tutaj 100 nowych frajerów. Do końca roku przeżyje połowa. Jeżeli to będzie dobry rok. Po co frajerzy przyjeżdżają do Night City? Chcą zostać licznymi samurajami, jak Morgan Blackhand czy Mellet Boa Boa. Duże ryzyko i duże zdobycze, dziecino. Tak mówią w Afterlife. W pierwszym razie jesteś krótko, bo jak szybko żyjesz, to szybko się spalasz. Najczęściej jednak po prostu dostajesz kulę w łeb. Otak od wana jakąś dymę, tylko się wyglądała. Wiecie, gdzie jest najwięcej legend? Chcemy speedrun po... Na cmentarzach. Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów. Dziewczyna powinna być w tym budynku. A razem z nią banda skurwysynów, która ją porwała. Dlatego uszy i oczy otwarte. A właśnie, mam coś dla ciebie. To drzazga treningowa Militechu. Gdybyś potrzebowała przebieżki na sucho. Chcesz sobie postrzelać w wirtualu? Na w cienie. Dawaj, na w cienie, dawaj. Zaczynamy podstawowe szkolenie bojowe. Postępy będą rejestrowane i oceniane. Ach ty kaldun, ju... Ten kurs służy ugruntowaniu podstawowych zachowań i odruchów. Nabyte tu umiejętności pozwalają przeżyć na polu walki. Nauczymy cię, jak posługiwać się bronią, jak atakować z ukrycia i jak hakować sieci wroga. Militech nie potrafi szyfrować danych. Ale musztrowanie trepów wychodzi im nieźle. Szeregowa? Do pierwszego stanowiska. Teleporta, raz, raz. Krok po kroku przejdziemy przez ten faszystowski plac zabaw. Co się okażesz? Co robić? Przejdziemy sobie program szkoleniowy ze strzelania taktycznego. Tak na rozgrzewkę. Dum bom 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 bom. Dawaj. Tak myślałam, że to nie będzie dla ciebie jakoś specjalnie trudne. Zaraz. Może trochę to podkręcimy. Ajaja. A... Troszkę jakieś autonome dnia prysutnie w grze. Ale załóżmy, że cel też ma broń. Mieszynie. Nie stój tak, schowaj się. Natisnij czub sisty. Okej, oberwałaś. Użyj reanimatora, żeby wyleczyć obrażenia. Apteczku, dawaj. Ага, наверх. А, не треба навіть тримати, треба просто натиснути. Готова? То прийди до стрефи тренінгової. А можна я пішов назад? Ні, не можна, сука. О, патр, тим разом припровадив колегу. До роботи. Та сю... Да ты что, на приходу? А
як я ховаюсь за цією херню, якщо в мене влучають? Біжи, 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 біжи. Jest dobrze. Co? Stań na platformie i jedziemy z tym dalej. Dawaj. A, co typu... Aha, na krużeczek. Teraz zajmiemy się hakowaniem. Takie typu... Trochę podrasowałam ich materiały. Ja uważnie słucham tebie. Jak wy zadowbali cego... Co robити? Затиснути? Ага. Сканування підсвічує цікаві об'єкти навколо, забезпечує вас цінну інформацію про них. Предмети та об'єкти, пов'язані з завданнями, підсвічуються золотим. Зіскануйте два таких об'єкта. Ноут. Серверне. Загрози позначаються червоним. Пристрої, які можна зламати, позначаються зеленим. Об'єкти, з якими можна взаємодіяти, позначаються синім. Відпустіть, щоб вимкнути сканер. Вимкнув. Програм школеньовий з використання технологій в варунках бойових. Технічні зміни. Мусиш схакувати екран, щоб відвернути увагу стражника. Головний вопрос. Зі спорядженою кібердекою сканер відкриває додатковий інтерфейс. Відвернути увагу охоронця, прибирайте наявні швидкозламні зі списку. Коротше, буде декілька ще варіацій. Корпо, срорпо. Стиль понад трещо. Добре, а зараз зайдь го потіху. Добра, є твій, заладв го. Погладити чи що? Не смертельне. Давай не смертельне, я не буду. Роботів вбивати. Роботи. Це... Подчас акції не можеш зоставити за собою слідів. А звлаща трупів. Пшеніс і укрій гдзеś тіло. Приховування тіл. В певних місцях можете заховати мертвих та непритомних. Що важливо, я не вбив його. Осіб. Це допоможе вам уникати виявлення іншим ворогам. Поняв. Вбити. Та ну не вбити! Окей. А зараз спробуй позбити його одним плинним рухом. Так я вирубив його. Вбити. А, коли він перед бачком, типу. Я поняв. Час на хакування операторів врога в часі речевістим. Бав ще добре. Так, швидкозлом можна перехопити керування деякими пристроями. Керування камерою виконати, давай. Ага, я типу... Зараз, здетонуй гранат. Підірву. Що? Через камеру ще? Єпона мать, диви, скільки там пам'яті. А в мене вже буде на вихлопі ця пам'ять? 24 поділки. Підірвати гранату. І пісяни по стінкам. Вийти з керування камерою. Під'єднатися до точки доступу. Давай. Що воно робить? Щоб зламати мережу, необхідно відтворити кодову послідовність, вибравши відповідні символи. А в матриці кодів вибрані символи переносяться в буфер. Послідовність. Ага. Протокол проникнення завжди починається з першого активного рядка. Виберіть 55 з матриці. 55. Вибір символу з активного рядка вмикає стовпчик, до якого цей символ належить. Ага, і 55 типу тут. Потім отак, а потім отак. Програма успішно завантажена в мережу. У разі невдачі спроби можна повторити за деякий час. Невдача має не призводить до жодних негативних наслідків. Це добре, бо можемо тупити. Я вже знаю. Бачиш,
Wystarczy wyłączyć myślenie i słuchać rozkazów. Jak w Militechu. Wyszło nie najgorzej. Algorytmy Militechu zaliczyłyby ci to szkolenie. Są jeszcze inne scenariusze, jeśli masz ochotę potrenować. Ale jeżeli chcesz, możesz skończyć już teraz. Ale pamiętaj, że na ulicy nie będzie podpowiedzi i drugich. Dawaj w Siri pройdę, bo na prosiak wypadek. Wymknij skaner. Zeskanowany. Zrobił. Musisz do wikna. Tak ja co robił? Chować ekran, żeby odwrócić uwagę. Korpos rorpo. Styl ponad treścią. Dobrze. A teraz zajdź go po cichu. Dobra, jest twój. Załatw go. Podczas akcji nie możesz zostawiać za sobą śladów. A zwłaszcza trupów. Przenieś i ukryj gdzieś ciało. No ja ż co robił? Okej. A teraz spróbuj pozbyć się go jednym płynnym ruchem. Ja co chcę robił, mać? Czas na hakowanie operatorów wroga w czasie rzeczywistym. Dobrze. Teraz zdetonuj granat. Ja już detonował granat. No ty na prykole. Widzisz, wystarczy wyłączyć myślenie i słuchać rozkazu, jak w Militechu. Są jeszcze inne scenariusze, jeśli masz ochotę potrenować. Ale jeżeli chcesz, możesz skończyć już teraz. Skradanie, dawaj. Dobra, najpierw potrenujemy skradanie się. Poznać te wszystkich ochoruńczy. Щоб познати ціль. А, настік. Отако, отако, отако і отако. Так? Зайдіть до тренувальні. Прикольно. Вооружена сцена. Гарний переклад, я можу сказати вам, друзі. А що, я не можу нічого йому начеклувати там? Коли починаєте заповнюватися показчик тривожності, поняв? Крійся, швидко! Świetnie, teraz powoli przesuwaj się w kierunku wyjścia. Masz być niewidzialna. Może tak prosto trzeba zrobić. Nie wstygniesz. I tam, suka, on baczyć może. Jajaj! Skradankowi, jak ninja w Brain Dance. Znieszkodzę. To no to co, na исполнении, jak пройти? Nie, ja proszę! Dobra, mamy to. Przejdź do kolejnej... Jazda, dasz radę! Ja wykonał, suka. Pilnujcie na systemy bezpieki takie jak od turelii, tak kamery spostrzeżenia, jakie możecie wymknąć trwogę, żeby powiadomić wrogów o wasze miejsce znajdowania i rozstosowanie. Teraz to samo, tylko z kamerą. Co tam? O tak, o tak. O tak legonько. Nie? Nie chcę.
Я люблю. Хопа. Хопа. Давай в інший бік рухай. Ю-маю, алю. Ну, на що чекаєш? Чек. Добра робота. Стань на платформі, щоб... Поїхали. Добра, ну то на десер заавансовані техніки валки і кончимо забави. Додаткові правила, давай. Зараз валька в близькому дистанці. На кухках бакатися буде. Давай. Так, та це вже я роблю. Ще просто серію швидких, так. Затисніть, щоб зарядити потужний удар. Витривалість. Безперервно атакуючи ворога, використовувати витривалість, швидкі та потужні удари мають різні затрати витривалості. Комбінації ударів завдають більше шкоди з кожним наступним влучанням, але використовують більше витривалості. Я поняв. Іди! Ворог ставить блок, завдайте удару, щоб побачити, як це на нього вплине. Поняв. Зміняємо з łatwego на нормальне. Ten typ potrafi blokować twoje ciosy. Пробити ворожий блок потужним ударом. Швидкі удари не пробивають блок ворога, а потужні удари так. Так я пробив уже, диви. Так, затисніть L2, щоб поставити блок. Давай. Тепер будуть нуди. Наука оборони під часами. Ого, ти ля. Трохи заблокуйте. Давай, давай. Коли вам завдають шкоди під час блокування, то ви втрачатимете частину витривалості, а якщо її рівень впаде до нуля, то ви не можете блокувати. Поняв. Двічі заблокуйте потужні удари. Давай. Заблокував. Ти б'єш чи ні? Я не поняв. А, ти не хотів бити, поки я не поставив блок. Двічі здійсніть контрудар. Для контратаки натисніть замить до удару, так ви його... Ага. По заданню часу гостек на хвилю втратить рівновагу. Отак? Використай цей момент до контратаки. Ні. Ні. Є, Олів'є. На. Тричі ухиліться від ударів ворога за допомогою правого... О, лівого стіка і... Гостек то ладне ім'я, więc не зміняємо його, але для одміни спробуй унікати його часу. Давай. Ох ти. Опа. Знешкодьте ворога, давай. Скористайтеся всіма вивченими техніками. Та я зараз його опрацюю швиденько. Узнала всі тайники, дорогі гостка. Надшедл час на остаточний тест всього. Все. Пошел вон, візьміть катану. Прийдьмо до броні білої. Весь м'яч. Вивчені техніки рукопашного бою також можна використовувати з холодною зброєю, як от катана. Давай. Все, пошел вон. Добре. А зараз покаж, чого ще навчив. Покажи, чого навчив. Алло, давай! В вашому спорядженні кібердека є різноманітна зброя. Тепер вам належить зустріти... А, в вашому спорядженні кібердека є різноманітна зброя. Тепер вам належить зустрітися з ворогами, знайомими з навчання. Знешкодьте їх будь-яким способом. Ох ти ж, йо-майо! Я буду тупо вас різати, пацани. Ну, праві. Іще раз. Майже все, спробуй ще. Давай! Давай-давай. Випускай. А, то ж не лиця. Скупся, Ві. Ти що, на приколі? Валентиновський. Давай.
Pошел вон. Pięknie. Widać, że już się rozkręciłaś. Skakuj na platformę. Де, яка платформа? Нікого нема. Боюсь. Я все зробив. Скористатися дверима, аби покинути симуляцію. Дякую.